Ngani dawa pa paano mabawasan ang stress, pawot asin kamundoan na namamatean sa laog kan evacuation centers. Puga-puga ngunyan ang Psychosocial Intervention Team kan Bicol PNP sa pagbisita sa mga bakwit ngani magtaong kaugmahan. Hunyo 19 kan puunan kan grupo ang pagpapaugma sa evacuees. Kabale sa psychosocial intervention kan kapulisan, iyo ang pagkakaigwanin mga pakawat sa kaakian, kantahan asin baylehan. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, maawot ninda na maski sa halipot na oras, mabawasan umalingawan kan mga bakwit, ang pasakit na sa indang pigkakaatubangon yan. Aside from that, yung security din sa mga evacuation center continue. Lalo na yung mga WCPD personnel natin na sila yung naka-take charge doon sa mga women and children sa mga evacuation centers. 2018 pa kan mabilog ang grupo. Kumpuesto inin miyembros kan ARCAD, PRO5 asin PRO5 Lady Ambassadress. Kamalig Bungkaras Evacuation Center sa Barangay Bungabong sa Banwaan kan Kamalig ang pinakahuring nabisita kan grupo, kung sain 877 evacuees ang sa indang napagserbihan. Yung RD namin noon is RD Garjola, rockista. So naisip niya na why not puntahan natin yung mga evacuation center to entertain, considering na that time wala yatang walang kuryente. Tapos yung bagot, yung boredom, nandun na lahat. So ano siya na-establish namin. So it was Sa ngunyan, pigpeprepararan pa kan grupo ang pagbisita sa iba pang evacuation center sa probinsya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.